Nos kier a trece nos desgusto namens nos miembronan cu ta traha na Rijbewijzen, mirando cu e situacion cu ta pasando actualmente ta un situacion basta largo, no ta un cos di ayera. E situacion na e edificio ta duna hopi di papia. E lugar no ta adecua mas pa por wordo usa como un departamento di rijbewijs. Hopi biaha el a wordo treci pa minister, minister mes misca kere ta bon na altura con e situacion ta. E ta un lugá, ma nos ta bolbe splika atrobe ku falta hopi di atenshon, e mester un hernieuwing kompleto i nan ta pidi un solushon. Solushon ku nos kier ta un solushon asap. Paso e solushon nos a puntra kaba, a bin algun propuesta, pero e propuesta no por a wòrdu voldu. Dus awor akinan nos ta den e situashon ku nos a kansa i nos kier un Kontesta i un solushon asap. Manera bisa, di anteayer a kaba. Sus mi amigo, e koki nos ta papia di añas. Añas kaba bezig. Añas ku gobiernonan ta na altura. Añasnan ku nan a bin bishita e luga. Añas ku nan sa kon e situashon ta. Dia pa dia e ta pió. E no ta mas mihó, e ta pió. E e problema, e kuenta ta simplemente masha fásil mes. E koleganan tin amor pa lokual nan ta hasi i nan ta bin hasié ku amor. Simplemente e lugar ta kibra kibra nan nan forma pa ku hasi nan trabou. Nan a purba, purba, warda, spera, duna gobièrnunan e oportunidat pa nan por yega un solushon pa nan. Pero awoki, manera nos ta wak, nos a yega punto final ku ya no tin manera mas pa bisa nos ta warda. Nos a cansa. E lugar tin schemel, e lugar su airconan no ta traha, e lugarnan e dak ta bin abou, e lugar ta sushi, e lugar, ey, demasiado. Mi por hasta welcome bo di wak e lugar pa boso mes, pasobra e no ta aceptabel.